เจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ประธานร่วมกัน เรียนเชิญทุกท่านประนมมือครับ Namo tassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ Bhikkhave tathā